Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп амчыбжь ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара. Астудиаҿ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ралхра Аконституциатә закәан инақәыршәаны, апрель 1 азы алхратә комиссиа хада ашәҟәы иҭанагалеит 22 алхырҭа ҭыԥ хада рҿы иалху абарҭ адепутатцәа: Гиви Кәарҷиа, Валери Агрба, Баҭал Аиба, Лаша Ашәба, Рауль Лолуа, Алхас Аџьынџьал, Ахра Абыхәба, Беслан Смыр, Александр Ҵышәба, Левон Дашьиан, Дмитри Гәынба, Натали Смыр, Валери Кәарҷиа, Алмысхан Арӡынба, Илиа Гәниа, Вианор Бибиа, Асҭамыр Лагәуа, Аслан Бжьаниа, Инал Ҭарба, Таифун Арӡынба, Омар Џьынџьал, Каха Бертаиа. Алхратә комиссиа хада ишаанацҳауала, амарт 29 рзы ашәҟәы иҭагалан Жәлар Реизара апарламент ахь адепутатразы Леонид Лакербаиа икандидатура ықәзыргылаз аԥшьгаратә гәыԥ. Ишәгәалаҳаршәоит, алхратә комиссиа хада ишаӡбаз ала, Гәдоуҭатәи 17-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны алхрақәа мҩаԥысуеит ҳазну ашықәс маи 14 рзы. Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа рымҩаԥысшьазы, насгьы адепутатцәа ирыдырҳәало ргәыӷрақәа ртәы рҳәеит иахьа ҳкорреспондент дзызҵааз ақалақь ауааԥсыра. Нужно менять уже что-то, многое, вернее, в нашей жизни, в жизни страны. И вот именно на работу шестого созыва возлагаем большие надежды. И думаем, что много там грамотных ребят пришло. И многие из пятого созыва, да, лучшие остались, можно так сказать. И я думаю, что они многое могут сделать. Алхрақәа сара имҩаԥысит ҳәа сгәы иаанаго даараӡа ибзианы, аиҿакыра ацәаҳәа, џьоукы ақәгәыӷуан ишырҳәоз еиԥш, иацәшәон. Уҩызақәа ҟамлаӡеит, зегьы-зегьы аҟәыӷара аадырԥшит. Алхрақәа даараӡа ибзианы ишьақәгылеит ҳәа сара шәсазҵаауазар, гәаанагара сымоуп. Ҿыц иалырхыз адепутатцәа аусура аганахьала рхы шԥаадырԥшри, шәгәы шԥаанаго? Сара сгәаанагарала, аҵара ӷәӷәа змоу рацәаҩны иҟоуп иахьатәи ҳпарламент аҿы. Аполитикатә еиҿагылара ҟамлар, аус рзеицуп ҳәа сыҟоуп. Убри ауп ҳара ажәлар ҳаззыԥшу, абри аиҿакра иҟоу аанкыларц азыҳәан, аус еицырурц, абри аӷба рҵысра иааҟәыҵырц азыҳәан. Иаҳдырқәо ҩыџьа-хҩык ауаа иоуп, нас уаҩҵас аамҭа бзиақәа ҳазцәырыргартә еиԥш убри агәыӷрақәа ҳарҭап ҳәа сгәы иаанагоит. Очень спокойно, и так я вот уже 65 лет, так, чтобы очередь была, столько людей было, я не знаю почему-то. Но все стремились и выбрали нормально, никакой спора мы, правда, с ними не были, но, однако, ничего не заметили такого. Вообще, слава богу, что они закончились, на самом деле. Просто потому, что люди устали уже быть активными в политической вот жизни. Но в то же время мы не можем, я как гражданин сейчас говорю, не можем оставаться в стороне от этого всего. Ещё желаю удачи всем. Всем тем, кто будет представлять тот или иной район, регион Абхазии, который голосовал за того или иного кандидата в парламент Республики Абхазия. Ну, хотелось бы ещё и честности от этих людей, как от депутатов. И хочется, чтобы всё-таки действовали во благо общества. Главное, выбор народа, у каждого, как говорится, своё мнение. Дай бог, чтобы всё это было для нашей Родины во благо. Нормально всё, выборы очень мне понравились, всё красиво, хорошо. У нас, вот, в нашем, где я живу, в деревне, в Шискваре, очень даже хорошо. Ваш кандидат прошёл? Да, даже на второй больше людей пришло, чем на первый раз. Да, все, видимо, так, подготовились. Ничего, молодые, я вообще считаю, пусть молодёжь будет, пусть работает, пусть всё у нас будет хорошо, процветать будет, молодые, пусть работы будет молодым, всё будет хорошо. Я думаю, что достойно прошли. У нас было всё организовано, прилично. Каждый отдавал голос, за кого хотел. Никогда никого не слушали. Может, кто-то говорил там за того, за того, но каждый имеет своё мнение. Я считаю, каждый должен придерживаться своего мнения, и не надо слушать с другой стороны, что вам диктуют, правда? Это уже диктаторство. Поэтому, я считаю, наши граждане проголосовали достойно. Они все достойны, с образованием, со своей точкой убеждения, со своим политическим взглядом. Я считаю, для Абхазии должны настоящие ребята, чтобы быть патриотами нашей Абхазии, чтобы немного привели в порядок наш город, чтобы мы достойно относились друг к другу, уважали друг друга. Это самое ценное качество, которое должно присутствовать у нашего человека. Аҿар ирзеиӷьу ҟалап ҳәа иҟало анцәа иҟаиҵааит, ибзиахароуп, ибзиахоит ҳәа ҳгәы иаанагоит зегьы. Уажәы ҳаиасуеит ҳҭыжьымҭа атема хадахьы. Ҩымз инареиҳауп Аԥсны зегь злацәажәо зҵаараны иҟоуижьҭеи жәлар реизарахь алхрақәа. Аҭыԥантәи аҳәаанырцәтәи аекспертцәа изныкымкәа Аԥсны имҩаԥысуа алхрақәа рзы ахҳәаа азыҟарҵахьеит. Урҭ иаартны ирҳәон Жәлар Реизара афбатәи ааԥхьарахь анеира рылшап ҳәа ргәы зызҩоз. Ишдыруеиԥш, алхрақәа мҩаԥысит ҩ-туркны, иагьхыркәшахеит март 26 рзы. Иаҳхысыз амчыбжь азы имҩаԥган Жәлар Реизара ахәбатәи ааԥхьара аҵыхәтәантәи асессиа. Иахьа зусура хзыркәшо апарламент ахәбатәи ааԥхьара аусура ҳазхьаԥшуа, ҳдырраҭарахь дааҳаԥхьеит Жәлар Реизара аусбарҭа аиҳабы Вадим Бжьаниа. Бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахь. Бзиара шәымаз, Фатима. Вадим Владимир-иԥа, Жәлар Реизара аусбарҭа аиҳабыс акыр шықәса ҵуеит аус шәухьеижьҭеи, аԥышәагьы шәымоуп. Иахьазы ҳара иаҳҭахын шәаҳзалацәажәарц шәара анапхгара зышәҭоу аусбарҭа аиҿкаашьа, аусушьа. Иҭабуп азҵаара азыҳәан. Бзиара шәымаз, телехәаԥшцәа. Жәлар Реизара аусбарҭа еиднакылоит еиуеиԥшым аҟәшақәа. Азеиԥш ҟәша, азини аналитики рыҟәша, азаконопроект усура аҟәша, апарламент ааҭгыларҭа, аҳасаб еилыргарҭа, иара убас ҳпресс-маҵура ҟәша. Абарҭ аҟәшақәа зегьы ирыду адҵақәа нарыгӡоит Жәлар Реизара адепутатцәа русура амҩаԥгара азыҳәан аиҿкаараҿы ирыцхраауеит. Шәусураҿы зегь реиҳа ихадароу арбану? Зинқәас ишәымои? Ҳусураҿы ихадароу Жәлар Реизара адепутатцәа русура амҩаԥгашьа аиҿкаара. Абарҭ хыхь еиқәысыԥхьаӡаз аҟәшақәа ҳусбарҭа аҩныҵҟа рыдҵақәа хаҭа-хаҭала иарбоуп Жәлар Реизара аиҳабы инапы зҵаҩыз, ҳзықәныҟәо адҵа, урысшәала уҳәозар, положение об аппарате ҳәа ҳзышьҭоу. Убра ҟәшацыԥхьаӡа досу инарыгӡаша руснагӡатәқәа иарбоуп. Ишԥаҟоу адепутатцәеи шәареи шәеимадара? Адепутатцәеи аппарат аусзуҩцәеи реимадара уи есҽнытәи реимадароуп. Уи иазкуп иаҳзеиԥшу аусура. Жәлар Реизара азакәанқәа рыдкылара, рыхәаԥшра, раԥҵара, рышьақәыргылара, абарҭ азҵаарақәа зегьы ирызкуп. Иара убас еиуеиԥшым азҵаарақәа рыла Жәлар Реизарахь иаларгало ашәҟәқәа, убарҭ алкаақәа рыҟаҵара аппарат аусзуҩцәа рнапы алакуп. Ишдыру еиԥш, аҳәынҭқарратә абызшәазы азакәан аусура иалагеит 2015 шықәса рзы. Уиаҟарагьы ҵуам, ҩышықәса роуп иҵуа, аха шәара шәусбарҭаҿы ҩышықәса ирылагӡаны иабанӡаныԥши шәусура? Акыр аҽаԥсахма абри аамҭа иалагӡаны? Иашоуп, Фатима. Абызшәа иазку азакәан аус ауеижьҭеи абар уажәшьҭа ҩышықәсоуп. Аха убри азакәан аҿы иарбан еиуеиԥшым ахәҭаҷқәа, еиуеиԥшым аамҭақәа рзыҳәан аусура ианалаго. Ианвар 1 инаркны аус ауеит ахәҭаҷ, иара абызшәа азакәан амҩаԥгараҿы аус ларуа ақьаадқәа аусбарҭақәа рҿы аԥсышәала еиҿкаатәуп ҳәа. Абри зҳәо ахәҭаҷ ҳацныҟәаны Жәлар Реизараҿы шьаҿа-шьаҿала ҳалагеит ҳусура аиҿкаара. Иаҳҳәап, 2016 иаҳхысыз ахәшықәс аҩныҵҟала Жәлар Реизараҿ ирыдыркылаз ақәҵарақәа акык-ҩбак ракәымзар, егьырҭ зегьы аԥсышәала еиқәыршәоуп. Иаҳҳәап, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Уи иаанаго шьаҿа-шьаҿала Аԥсны Жәлар Реизара аҩныҵҟа аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан иазку аполитика амҩаԥгараҿы азнеира ҳаҿуп ҳәа. Иара азакәан аусура иалагаанӡагьы, абра ишәсырбар сҭахуп, Жәлар Реизара аҩныҵҟа даара азҿлымҳара арҭон иара абызшәа аусура. Иаҳҳәап, икьыԥхьны иҭыжьны иҳаман Аԥсны аҳәынҭқарра алыхратә закәанқәҵара ҳәа иазку абри еиԥш ашәҟәы. Абри ашәҟәы хәыҷы еиднакылоит еиуеиԥшым азакәанқәа ҳалхрақәа ирызку, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа роума, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ралхрақәа роума, абри раԥхьаӡа акәны аԥсыжәла иҭҳажьит Жәлар Реизара апарламент аҿы. Убри аан аилатәарақәа зегьы урысшәалоуп еиҳараӡакы ишымҩаԥысуаз. Абри азҵаараҿы хәыҷык сызқәымшаҳаҭугьы акы ыҟоуп. Жәлар Реизара, иашоуп, урысшәалагьы имҩаԥысуеит аилатәарақәа, аха ҳара иҳамоуп иаԥҵаны асинхронтә еиҭагара ҳәа изышьҭоу, аԥсшәа ззеилымкаауа рзыҳәан. Агьирахь, шәахьала ҳаппарат аилатәарақәа роума, игәашәҭазар ҟалап, иара азакәанқәа инрыхәаԥшуа иаҳа ирацәахеит аԥсышәала иналацәажәо, иаҳа ирацәахеит аԥсышәала инымҩаԥырго аилатәарақәа. Иахьа зусура хзыркәшаз Жәлар Реизара ааԥхьара ирхианы иннажьыз, мамзаргьы иаԥшьнагаз, аха макьана изхәаԥшым, акрызҵазкуа ҳәа иԥхьаӡоу азакәантәқәа рпроектқәа ҳәа акрыҟазар шәаҳзалацәажәар ҳҭахын. Ааи, хымԥада, аха абри атәы сҳәаанӡа ииасыз ахәбатәи ааԥхьара Жәлар Реизара иҟанаҵаз атәы сымҳәар иашахом ҳәа сгәы иаанагоит. Еихшьалак аҳасабала уахәаԥшуазар, ахәбатәи ааԥхьара Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылеит 300 рҟынӡа азакәанқәа, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла: аекономика, атәанчахәыла реиқәыршәара, ауааԥсыра роума, рзин ахьчараҿоума, егьырҭ азҵаарақәагьы ирызкны. Саҭамыз, шәара хаҭала 300 рҟынтәи зегь реиҳа ирықәҿиаз абриоуп азакәан ҳәа иалышәкаауа арбану? Сгәы иаанагоит, азакәанқәа зегьы аҳәынҭқарра азыҳәан даара ҵак ду рымоуп. Иаҳа иналукаар ҟалоит еиуеиԥшым акритериақәа рыла. Сгәы иаанагоит, раԥхьаӡа иргыланы иналукааша азакәан уи аус шауа еиԥш уахәаԥшыроуп. Аус зуа азакәан убриоуп, инанагӡеит ҳәа сгәы иаанагоит иара изрыдыркылозгьы. Убри аҟнытә, абри исҳәаз 300 рҟынӡа азакәанқәа инарываргыланы, 500 иреиҳаны ақәҵарақәагьы рыдыркылеит Жәлар Реизара ахәбатәи ааԥхьара. Абарҭ зегьы инеизакны ҳахәаԥшуазар, 800 инареиҳаны анормативтә зинтә актқәа ҳҳәынҭқарра иаиуит иара ҳаԥхьаҟатәи аҿиара азыҳәан. Иара убас, сгәы иаанагоит, ара иашахоит иацысҵар, абарҭ еиқәысыԥхьаӡаз азакәанқәа рҟынтәи 25 инареиҳаны Жәлар Реизара иаднакылеит ишьақәнарӷәӷәаз азакәанқәа. Даҽакала иуҳәозар, ратификациа зызнауз. Иаҳҳәап, еиуеиԥшым ҳҳәынҭқарра аусбарҭақәа, атәылахьчароума, ҳазалхырҭатә еилакоума, егьырҭ аусбарҭақәа рнапы зҵаруа аиқәшаҳаҭрақәа Урыстәылеи ҳареи ҳабжьара, нас Жәлар Реизара ишьақәдырӷәӷәароуп. Уи еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ирызкуп. Аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, иаҳҳәап, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҟны тәанчахәыла реиқәыршәара, рзин ахьчароума, егьырҭ азҵаарақәа ирызку, Жәлар Реизара 25 иреиҳаны ишьақәнарӷәӷәеит. Ахәбатәи ааԥхьара аҟынтәи ирыдыркылаз закәанк мацара акәымкәа, иара гәыԥк алукаар ҟалоит. Иаҳҳәап, аӡбаратә система иазку азакәанқәа, иара аӡбаратә мчы ҳәа изыхьӡу азакәан, аӡбаратә мчы иадҳәалоу азакәан. Иара убас иҳамҳәар ҟалом, иара аконституциатә реформа кыр шықәса имҩаԥысуаз ахәбатәи ааԥхьара адепутатцәа хдыркәшеит ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Избан акәзар, уи ҳаԥхьаҟагьы ацуҵар ҟалоит аусура, аха иахьатәи аамҭа азыҳәан иаԥҵахеит аконституциатә ӡбарҭа ҳәа ҳзышьҭоу. Уи ииунь 1-нӡа иара хаҭалатәи аиқәыршәара иаҿуп, аха ушьҭа ҳконституциа иарбоуп уи еиԥш аӡбарҭагьы ҳҳәынҭқарраҿы ишыҟоу. Иазгәасҭар сҭахуп, иаҳхысыз ахәбатәи ааԥхьара Жәлар Реизара аҩныҵҟа 200 рҟынӡа аилатәарақәа мҩаԥган. 60 рҟынӡа еиуеиԥшым аамҭалатәи акомиссиақәа аԥҵан. Абарҭ акомиссиақәа рыбзоурала хыхь еиқәысыԥхьаӡаз азакәанқәагьы аԥҵан. Иара азакәанқәа ԥырҵын еиуеиԥшым аусуратә гәыԥқәа рхаладырхәны. Уа рхаладырхәын аппарат аусуцәа, анагӡаратә мчы алахәылацәа, иара убас аӡбаратә мчы ахаҭарнакцәа, нас адепутатцәа хымԥада уа иалахәын. Абарҭ аусуратә гәыԥқәа аамҭалатәи акомиссиақәа ирыбзоураны Жәлар Реизара азакәанԥҵаратә аусура мҩаԥысуан. Сара иахьынӡаздыруа, 2007 шықәса инаркны 2012 шықәсқәа рзтәи азакәанԥҵаратә усура аҳасабырба шәымоуп, убри атәы шәаҳзалацәажәар сҭахын. Ааи, ҳара хәышықәса рыҩныҵҟала адепутатцәа аус здаруло азакәанқәа зегьы ҳкьыԥхьуеит, аҳасабырба иаҳарбоит. Убри аҟнытә, иашаны иазгәашәҭеит, Фатима, 2007-и 12-и рыбжьара уи еиԥш акьыԥхь иҳарбахьеит. Уажәы аус адаҳулоит ахәбатәи ааԥхьара, 2017 шықәса иналагӡаны иаԥырҵаз азакәанқәа зегьы ҿыц иаԥҵаны азакәанԥҵаратә усура аҳасабырба ҳәа изыхьӡу шәҟәны иҭҳажьырцоуп. Ҿыц иалху апарламент адепутатцәа рахь шәхы нарханы зеиӷьашьарак ҟашәҵарц азин шәымоуп. Ҿыц иалху адепутатцәа ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит, сгәы иаанагоит ҳажәлари ҳҳәынҭқарреи рзыҳәан лҵшәа бзиала аус руп ҳәа. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Бзиала. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳара дсасны даҳҭан Жәлар Реизара аусбарҭа аиҳабы Вадим Бжьаниа. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Уажәы ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз егьырҭ ахҭыс хадақәа рахь ҳхьалаԥшуеит Ирина Арышԥҳа. Ауааи аҳәынҭқарреи русеицура арманшәаларазы сынтәатәи ашықәс иалагӡаны аусура хацнаркуеит аҳәынҭқарратәи амуниципалтәи усхкқәа рмаҵзура ҿыц. Амаҵзура аусура иалагоит Аҟәа ақалақь аҟны, анаҩс Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи зегьы рҟны. Центр МФЦ, он создан для того, чтобы снизить бюрократическую и административную нагрузку на граждан. Сегодня нередки случаи, когда к заявителю приходится обращаться в государственные органы для предоставления той или иной государственной услуги, ему приходится обойти несколько государственных органов, чтобы получить ту или иную государственную услугу. Центр МФЦ будет как раз способствовать тому, чтобы заявитель обращался в этот центр дважды. Первый раз он будет обращаться тогда, когда ему нужно будет принести, сдать необходимый перечень документов для предоставления той или иной государственной услуги. И второй раз он уже получит конечную государственную услугу, придя за результатами своего обращения. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахәбатәи ааԥхьара адепутатцәа аҵыхәтәантәи аилатәара мҩаԥыргеит март 29 рзы. Уаҟа ирыхәаԥшын 11 азҵаара. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы 2016 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет анагӡашьазы аихшьалеи атопонимиказы азакәани. Иара убасгьы адепутатцәа рыбжьы арҭеит 2016 шықәсазтәи абиуџьет анагӡаразы азакәан апроект адкылара, атәанчаратә фонд, ихымԥадатәу амедицинатә бгаԥсазы афонд, аџьа ахьчареи асоциалтә бгаԥси рзы афонд, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа аҳәынҭқарратә ибиуџьеттәым афонд. 2016 шықәсазы амҩатә фонд абиуџьет анагӡашьаз азакәан апроект рыдрымкылаӡеит. Гал араион аҿы апаспортқәа рыҭара азҵаара макьана иахьыӡбам аҟынтә Жәлар Реизара адепутатцәа еицҿакны ирыдыркылеит Гал араион аҭыԥантәи ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рдепутатцәа рнапынҵақәа рыҿҳәара ацҵаразы азакәан апроект. Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа апрезидиум ииашоу изакәантәу ӡбамҭоуп ҳәа ақәнаҵеит Сергеи Климантовичи Оксана Скоредновеи рҭархаразы 2016 шықәса октиабр 28 рзы аусӡбарҭа иаднакылаз ахарадҵа. Март 30, 2017 шықәсазы амчра зауз ахарадҵа инақәыршәан, Нодик Кәыҵниа Климантовичи Скоредновеи рӷьычреи рҭархареи реиҿкааразы ахара идҵаны 16 шықәса аҭакра иқәҵоуп. Аслан Ҵәыџьба ахара идҵоуп аӷьычреи ашьреи изакәанымкәа абџьар аҵәахреи аныҟәгареи рзы 20 шықәса аҭакра иқәҵоуп. Џьумбер Бигәаа Сергеи Климантовичи Оксана Скоредновеи рӷьычреи рҭархареи рзы ахара идҵаны 15 шықәса аҭакра иқәҵоуп. Ахра Гәаԥиа Климантович иӷьычреи иҭархареи рзы, Скореднова лҭархара дахьалахәызи 17 шықәса аҭакра иқәҵоуп. Рамин Хмаил Климантовичи Скоредновеи рӷьычреи рҭархареи дахьалахәыз азы 13 шықәса аҭакра иқәҵоуп. Аминистрцәа реилазаара аилатәара амшхәаԥштә аҟны иарбан 23 зҵаара. Урҭ реиҳарак акадртә зҵаатәқәа ракәын. Атәыла аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит анхаразы азин шәҟәы абланки уи рыҭара иацу аусмҩаԥгатәи. Иара убас ирыхәаԥшын аекономикеи агәабзиарахьчареи ирыдҳәалоу апроектқәагьы. Женева ихыркәшахеит Кавказ ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи рзы 31-тәи жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа. Еиҳараӡак адипломатцәа ззааҭгылаз зҵааран амч ахамырхәаразы Аԥсни Қырҭтәылеи еицырзеиԥшу аҳәамҭа аус адулара. Ишьҭыхын иара убас Аԥсны жәларбжьаратәи азхаҵара алмыршареи Қырҭтәылеи уи мраҭашәаратәи аҩызцәеи Аԥсны атәылауаа рдискриминациази аҽазышәарақәа иахьрыцырҵо ирыдҳәалоу азҵаарақәагьы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақәиба ишазгәеиҭаз ала, аиҿцәажәарақәа уадаҩны имҩаԥысит, еиҭахгьы ирзалмыршеит амч ахамырхәаразы еицырзеиԥшу аҳәамҭа аҟаҵара, аха ари апроект иааиуа аиҿцәажәарақәа рҟны ҩаԥхьа иқәыргылахоит. Аԥсны атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа инапхгарала имҩаԥган аруааи арратә усбарҭақәа рҟны аус зуеи арратә цәаҳәа рықәыргылара. Уи иалахәын арбџьармшәқәа ирыҵаркуа архәҭақәа зегьы, игәарҭон аруаа реилаҳәашьа, иара убасгьы рмаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡара зырҵабыргуа аршаҳаҭгақәа, анаҩс агәаҭарақәа ирылҵшәаны иҟаҵахоит алкаақәа. «Гладиаторы ринга», абас хьӡыс ирыман март 25 рзы Анапа ақалақь аҿы имҩаԥысуаз апрофессионалтә бокс азы ареитингтә қәгыларақәа. Аԥсны ахьӡала уи далахәын аспортсмен Баҭал Чежиа. Аиндаҭлара иалахәын Урыстәылеи Европеи, иара убас СНГ иаҵанакуа аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аспортсменцәа. Баҭал Чежиа икапантә категориа иаҵанакуаз рыбжьара аиааира игеит. Аспортсмен иааирԥшыз ақәҿиарақәа ртәы иалацәажәеит аинформациатә маҵзура «Спутник» апресс-центр аҿы имҩаԥысыз апресс-конференциа аҟны. Апресс-конференциаҿы иазгәаҭан маи 20 рзы Ростов ақалақь аҿы имҩаԥысраны ишыҟоу абокс азы адунеи ачемпионра атитул агаразы аиндаҭлара. Уаҟа Аԥсны ахьӡ ҭызго ҳаспортсмен ақәҿиара дуқәа ааирԥшып ҳәа агәаанагара шрымоу. 85 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит аурыс поет, апрозаик, арежиссиор, актиор Евгени Александр-иԥа Евтушенко. Иара иԥсҭазаара зегь ҵакыс иаиуит имилаҭи итәылеи поезиа бызшәала рзышәаҳәара. Иажәа иалаҵаны иҳәалон, Урыстәыла сара сыжәлоуп, Евтушенко сыпсевдонимуп ҳәа. Евгени Евтушенко диит Сибра 1933 шықәса рзы. Раԥхьаӡатәи ишәҟәы, иажәеинраалақәа реизга ҭыжьын 1952 шықәса рзы. Иара убри ашықәсан иара Асовет Еидгыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла далалеит. Ҟазарыла зыԥсҭазаара шьақәгылаз ауаҩы акырынтә Аԥсны даҭаахьан. Хаҭала аиҩызара рыбжьан, пату еиқәырҵон Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәбеи иареи. Иара убас Евгени Евтушенкои Аԥсни Урыстәылеи еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандери аимадара бзиа рыбжьан, еиҩызцәан. Иара иҳәалон апоезиахь ирымаз абзиабара ишеизааигәанатәуаз. Абар Евгени Евтушенко иҩыза гәакьа Фазиль Искандер данынаскьеигоз ииҳәаз ажәақәа. Я знал Фазиля с 47-го года. Он тогда учился в техникуме. Нас соединила любовь к поэзии. У нас был один из любимых учителей поэзии, Слуцкий, фронтовик. И мы ходили к нему вместе, где у него на подоконнике стопкой лежали те стихи, которые даже немыслимо было видеть напечатанными. Мы никогда не уходили от него с пустыми руками, он учил нас совести, чести и слову. Мы часто ходили с ним. Мы оба были театралами. Слава богу, моя мама работала тогда в филармонии, доставала нам контрамарки. Сейчас очень трудно представить себе, что писатель с таким, в общем, трагический писатель, несмотря на всё чувство юмора, которое рассыпано по всем его произведениям, ходил когда-то влюблённо в оперетту. Я счастлив тому, что я был первым редактором его книжки, первой самой поэтической книжки. Он был поэтом и в своей прозе. Абри ала ҳдырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа хыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.